veterinary mfowo hi karhi ya le kukamani kama ku dawa ngopfungopfu na machangana xa hi la ku vangena hi matimo tirha wu hila terinary tirha vamos terinary forza vo ti defendera na xibamu ya xitirhisi na mutsandzekana hi tibe hi mahoko tirha handle ka kama terinary pega ti tirha segura tirha force hayi force khoma rasi di pera tirha terinary tirha ya agora minha vez e mandu puxar a minha um pouco tira, espera, não sou bicho. Carreira. Tá com a comba com ele, não, não mais. Mente, tira. Tira. Não sou a vez, mano. It's not your vez, mano. Hey, come on. It's not your time, it's wait. Ai, tira. Ei, tá bem em cima, não, não. Come on, come on. Come here. This is your time. We shall walk. We shall walk, man. Deal. Five. Four. You let me walk, man. Go. You never know, na. I'm so big, man. I'm not that. Power. Four. When I go to the river, I'll catch you. When I go to the river, I'll catch you, man.